Hai, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa, da·al Sombar, September 30, 2024. Mijalo anga na·simangna note class-ko ra·atna man·jaha. Uni bodolo anga da·alo Sombaro na·simangna note class-ko ra·atgen ne. Da·alni note class-to skina sigabade an·ching A·chik ring·ani git 176, Indonga sal re·angode. Iano pangchake anga na·simangna skiatgen ne. Hai, an·ching joljol class-tona re·angenba skie ra·na mo. Ian A·chik ring·ani git number 176, Indonga sal re·angode. Iano pangchake anga skiatna niangna, blackboard-chiko niatbo. Ian dake donga, ia note-o anga na·simangna chu·gimik seatna gita chakjanigimin mesokna mangmang seatenga ne. Ian three mejal ong·a, ne. Maikai three mejal ong·a ine na·simangna anga skiatjok, indiba aganataigen. Three mejal, mejalko chane nina gita strongoni strongona channa nanggen, strongoni strongona gisep griko chane baita ong·a, iko mejal ine channa biming donani an·ching u·iba man·aha mo. Jedake an·ching two mejal, three mejalo medium dongja. 4, 6, 9, 12-o medium donga, mo. Unigimin iade three mejal ong·anigimin medium dongja iano. Unigimin maiko chanskagenna, ia strongoni strongona ia gisep griko strong, weak, strong, weak chanskagen, ne. Indake chaneming na·simang u·ina man·bo, ne. Jedake ia strong, ia strong, ia strongni gisepo strong aro weak baita dam donga, uko changen, ne. Jedake ia strong 1, 2, 3. Ia 3 ong·a ne. Strongoni chanangtaigen 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Indide iara mai mejal ong·a? 3 mejal ong·a mo. Three mejal ong·a. Aro ia three mejal baksanaba je gitko strongchi a·bachengaha, ukoara mai mingskarana, primary mingskarana mo. Iara primary three mejal ong·a ine na·simang u·ie ra·angbo mo. Aroba na·song ia bracket-ko nikenga. Ia bracket-ko nikanigimin na·simang jajana nangjawa. Ia bracket, ia gito bracket-e maming dingtangatani, maming jajatani, aro maming style dongja, ne. Iade, ianoni bracket on·anggen, iachi bracket on·egen, ia bracket on·egen, o bon·kuja, ine ian, iani chin nasa ia bracket-ko jakkawa, ne, uigenkon ba mo. Unigimin ia three mejalo strong, weak, weak, strong, weak, weak, strong, weak, weak, strong, weak, weak dake doke ring·anggen, ne. Pangnan uibo. Jedake no, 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 na, ne, na, ne, na, dake. So, so, do, la, re, la, ti, do. Dake ring·anggen ne. Ma·siakon ba mo. Ma·sijade sing·atrorobo ne. Anga skiataitaigen. Da·ode an·ching ia gitko ring·atani skano, ne. Hai. Sal re·angjok papiranga re·batakbane okama. Indonga sal re·angode manjawaha ja·manode. Maina ia a·gilsako a·salgrina namjabeako. Tusidape dongtokenga, chakatbo da·sal re·enga. On·e ringatade video bakrokgen mo. Da·alni class-kode an·ching dontongna, nisoenggipa sakantiko anga palsatai mitelbea sakantinan. Bye bye.